Deñizcilerni qaytarmağa, gemilerge ise Keriç boğazından maniasız keçit kefalet etmege. Bu aqta Ukraina ve dünya toplulığınıñ Rusiyege esas talapları. Ve iç bir türlü uzlaşuvlarnıñ imkânı yoq. Bu aqta Ukraina prezidenti Petro Poroşenko noyabrniñ 25-inde Keriç boğazı yanında neytral suvlarda esir etilgen deñizcilerniñ qorantalarınen körüşüv keçirgende bildirdi. Ve deñizciler Jeneva şartnamesine köre cenk esiri ola ve iç bir Kreml mahkemesi olarnı maküm etemeycegini qayd etti. Bunıñ ile deñizcilerniñ tuvğanlarına halqara teşkilâtlar ve devlet yolbaşçıları ile keçirilgen muzakereler aqqında tarif etti. Зараз ми обговорюємо декілька речей. Al-azırda bir qaç mesele muzakere etile. Birinci, Azaq sanktsiyalar paketi. Bu yerde söz istilâiy areketlerde iştirak etken hususiy şahıslar aqqındadır. Qoşma olaraq, Rusiye limanlarına ve gemilerine qarşı sanktsiyalar kirsetilüvini de muzakere etemiz. Bu, Rusiye bu areketler içün mesüliyetsiz qalacağını tüşünmesin dep yapıla.